Juvenis. Shakara and the gang, the show goes on non-stop. My baby, tell me how much you want am o. Na so. Iburi gogo. Na so. Under the cash, you will never see. Ladies and gentlemen, African China, see, see. Also, some people ask her, baby, my sugar lady. If the bedroom too bad, I want her to sunny. Even boy, so you know I got to spend this money. And I'm not playing with this, don't play me, call me hot. Call it for the love, tell me how I does. Around you, got me feeling like a million bucks. Got a million ways to show you I can do no wrong. Kevin little with me, let's dance along. That's our baby, my sugar lady. And I know you want some with the way you with the child. You're my fine wife, I'm my LS so fine. So, no, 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 stop me, I don't chop that. See, my baby, tell me how much you want, I'm ready. My baby, tell me how much you need, I'm ready. My baby, tell me how much you want, I'm ready. My baby, tell me how much you need, I'm ready. See, this your time I could love, baby. Back in she love, baby. Sugar cane love, baby. This your love, oh, my baby. No more good as for me. And now you got your my money, your my money. See, Iburi Coco, baby, me Iburi Coco. Iburi Coco, baby, baby, me Iburi Coco. Iburi Coco, baby, me Iburi Coco. Iburi Coco, baby, baby, me Iburi Coco. Iburi Coco, Ifoma, Ifoma, Koti, Koko. Okule, Okule, Koti, Koko. Ifoma, Ifoma, Ifo, Koko. Okule, Okule, Koti, Koko. Oyome, Oyoma, mo, Oyoma, Oyoma, me, Oyoma, me, Oyoma, me, Oyoma, Oyoma, me. So, ladies and gentlemen, without due respect, everybody dey feel himself, but make him get, make him go here. Na so, listen. You see good wife, no be pure water. If you see your phone, make you hold on well. Oh, yeah, my way, yeah, yeah, baba, yeah, baba. Let me know, let me know, let me know. Let me know, let me know, let me know. Let me know, mama. Yes. See. Ifoma, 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 Ifoma. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. I don't come out. Yeah, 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 yeah. What if you turn up? Yeah, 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 times two, times two, times two. See, Iburi Coco, baby, me Iburi Coco. Iburi Coco, baby, baby, me Iburi Coco. Iburi Coco, baby, me Iburi Coco. Iburi Coco, baby, baby, me Iburi Coco. Iburi Coco, Ifoma, Ifoma, Koti, Koko. Okule, Okule, Koti, Koko. Ifoma, Ifoma, Ibu, Koko. Okule, Okule, Koti, Koko. Oyome, Oyoma, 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 Oyoma. Thank you, ladies and gentlemen. I remain Keshi Fobi. Thank you so much. Yes, sir. Yes, sir. Keshi Fobi. One love, one love. All right, bring it on. Shakara and the gang, the show goes on non-stop. Sit down. But introduce me, I don come. But na my time now. But this one, one at the top. Elenu, sit down. Elenu, sit down. Ladies and gentlemen, we have a veteran in the building. Popular Dairo, come on, make some noise. I see you, boss. I see you, boss. Yes, sir. Popular be that. No. You know, though. Ah, old age quick show for your face, oh. How you do am? Na since I wan old, dem just dey tell me say I dey young. Eh? Una wey get luck to old quick like this, una need to tell us how una dey, dem dey take drug put. Leonardo DiCaprio wan old since, oh. The thing hard am. Eh? All of us dey talk since. Elenu. God is awesome. Anybody wey think say Elenu fat na natural, make e think well. When we dey Bros White House, make I start from there. Come sit down. Everybody na dey take e cane now. Once I dey flog you, just carry your handkerchief, dey wipe the tears. When we dey Bros White House, na me be the cook. But Ele no sabi make stew. Then na me dey buy the turkey. I buy turkey sotey I begin friend the woman pikin wey dey sell turkey. Just to make food dey plenty for house. All these things, bros, say why I no know how I take dey assist the family. You know say e get where you go buy turkey reach, you go know everything about turkey. Even when you dey sleep, you fit know turkey. If dem wake you for dream, say, "How many wing turkey get?" Tell am say na two. Say, but if the turkey don too old, that side wey dey like this dey hard to chop. So e get where you go bite am reach, the thing go come be like ishan. But when you buy turkey wing, we go serve food. All of us dey chop. Collect one one turkey. As obedient children wey dey help their elder brother dey economize. Because that time we know the situation of Bros AY. Somebody cannot have under Allah. Mo dey chop like say na Range Rover e get. But this Elenu is wicked. This thing dey pain me now, make me dey talk am. All of us go chop, we go look our plate after food. See two bones. Elenu plate go get four. I dey tell you, hey, hey, hey. Una dey plan with Elenu. I dey tell them, your man say this guy dey do something, they no dey believe me. One day na we wait. I come notice say when we dey go serve food, Elenu go talk say I never wan chop. But 5 minutes into our meal, him dey go serve him own. Elenu go serve turkey under, serve rice on top. You are wicked. But the person wey dey vex me pass Emeka Smith. When all of us start this job, na Emeka dey do like say him package pass. Emeka go dey tell us, "I stay in Surulere." You, you come from Orile. Elenu come from Ajegunle. "I stay in Surulere." The day wey we go the Emeka house, they share boundary with canal. E dey share boundary with, we sleep for the Emeka house, the mosquito. They fit carry full human being go for ritual. The mosquito dey for Emeka house. Yomi Casual. Casual the tailor. Yomi. Yomi. I no know the history. The first time wey we give Yomi cloth, make e sew, e sew puff puff give us. I dey waka for road, people dey ask me, they put shoulder pad. With POP collar, people dey ask me, "You get accident?" This Yomi. God will judge you. But when Elenu talk about my first car, my brother, it is better to be patient with God. Don't run before your life. The first car wey I buy, why they call am car? No be even motor. Na mo. The to no follow am come. They deceive me. 180,000. If to say I get sense, I suppose know. I be fool. I buy am, I say I wan buy the car. They say na 180,000. Even me, wey I suppose get sense, they call car 180,000. You no fit fear. You come see price and come 100. You are gone. I no know say na only body I buy. Before I know, I begin buy steering. I buy tire. I buy rim. I buy AC. I buy radiator. Before I know, I don spend 450,000. I come buy the motor. If the motor dey go, people think say e dey come. One day, my tire burst. I come down, dey change tire. One woman dey waka pass, say, "Oh my God! Hey, my brother, the God wey save you from this accident no go allow you get another one." I say, "Madam, na so the motor be." I no get accident. But make I just do this one. This one na for comedians. Na dem fit understand well. If you are a comedian, we know for this industry, One of the hardest job to do as a comedian is to MC an Igbo wedding. Because we know. From the calling of name, now you get problem. You go call name, call name, introduce dignitaries, call name, call name, call name, call name. You go call sponsor, co-sponsor, sponsor, sponsor, chairman, chairman. You go call name. As I wan coordinate the cutting of cake, the chairman call me, "Hey, MC, you have been here since talking. I'm quiet. Be here now. Let me, we cut this cake. Husband, put your hands on the knife." People come say, "Mm." He say, "Sorry, wife, put your hand on the knife." Husband, he hold it. Husband come hold. He said, "Now we are going to cut this cake as we spell Jesus. Somebody give me, una dey reply. If I call am, una go reply me. Somebody give me J. Give me E. Somebody give me MC. How do they spell Jesus again?" I say, "Oga, you go spell am finish." Thank you very much. God bless you. Very good. Enjoy the rest of the night. Yes, sir. Put your hands together for Sheilo. Shakara the gang, the show goes on non-stop. All the girls they love galala, but the students go cause kasala. For this dance, you don't do shakara. Oh, yeah, let me hear you like that, like that, like that, like that. To your right, to the front, like that, to the back. You know say all this is now let Nigeria here now fit do am. When I go, as I reach New York, I humble now. When I remember say Obama don put law say man dey, make man marry man. Come see why they cover my bum bum with the blood. I say, "Father, you shall blind their eyes. They shall not render my yansh useless." Everybody don come talk. Elenu attack people. Now me, I no dey any of that group o. So now I go come attack all of you now because na me dey round up. So no need. Yeah, Elenu go. Elenu. Elenu wey be like pig wey get belle. Now you wan round up everything so that we know say we settle am. Because e don too cost us all, I don tire, I don tire. So make I go end everything. No get peace. Yomi Kajo, wetin happen na? Rosalene, na joke I dey o. Na joke. Yomi Kajo, I dey sew cloth. Like say tomorrow no dey. Nothing no dey sew. God. Yomi sew reach one place. Yomi na the only tailor wey dey use Ankara sew jeans drink. Yomi sew cloth give me the first day wey I wear am. Everybody wey dey owe money start dey call me, "Akporo, you don get money, you pay us." I say na free cloth. Say you go die if you no pay us today. Yomi Kajo, ah, I dey enjoy that guy. Sew cloth so dey sew give him motor. He wear motor. No, there is say if you want know man wey dey try or wey owe money, na him girlfriend or him wife, na you take dey know am. So in case you come here with your girlfriend, and your girlfriend be like lakpa lakpa, e sure say you no dey try. When you look Yomi babe now, e be like today bread. So now, motor like this, look your neighbor, tell your neighbor the kind bread wey e be. If na today, make you tell am, because some people be like last month bread. See that guy dey look him wife, so omo, you be like 2 years bread. This your bread don get muko. All this kind bread. But make I also make I comot. No mind me o, I need to dress like musician. I tell them say anything wey dem wear, wey go give them money, I no wan know. I dey warm up on my six pack now. They go shock. Where I wan get six pack, I wan get am for hand. When I open eye, you see six pack, six pack dey my lip. You know say my blood dey hot. If na six pack, na dey turn ladies on everywhere. On my leg, you see when I do like this, oh, I've come already. You are key people. You no say anything for this country. Me and now. All the African, all of them now dey tell, they never say anything. Me and them for this country. Let me agree. Shakara that first motor, no go there. Shakara go dey drive, dey go Okoko. E go do relay. E dey hold brake before e reach my toe. Na train. Because I get where e dey hold brake reach, e no dey work. You go dey use hand. Na Na go tell you say, "Look and look." May no go eat. But thank God for industry o, serious people don suffer. Everybody dey talk the one wey do them and the one wey go later do them. Because na two things. So everything dey follow. But now, make I just crack joke, make I comot. Na now you know. Madman, madman, dey get money, dey go. You, you normal, and you no get. You better craze like me, make you sell market. For this industry now, people don dey come and say, "I'm mad, I'm mad." Everybody wan mad now. But to say as I try at that time, I no sell market. The way people go, they don take dey humble, dey wear. No go there. This country, hungry wan kill me. I suffer reach one place. Well, let me look up and say, "God," and you sit down there. From now till tomorrow, if I no see anything chop, if you no kill me, I go kill you. You know, na hungry fit make you talk rubbish. Go make you talk rubbish. Hungry beat me reach one place. I waka come out. I go dey look my friend. My friend say, "Agboro, why you dey look me like that?" I don dey near am because here, e be like turkey. Na him dey tell me say, "Na I be oga o, I no be fish o, not the one wey take chop, the one wey take bite am." Hungry, hungry no go give. But thank God for Jesus today. Eh? No go there. Hungry matter. No go there. No, you get the way hungry go beat you. Only you go stand up, come out. Old paper dey blow breeze, dey look your neighbor fowl. Your neighbor na dey call you from this house. "Eh, Rukela, I dey see you. If anything do that fowl, go die here." Because you know say as you dey look am, the way that fowl go take loss. You never carry fowl enter inside kitchen wey be say water never boil, you start dey peel the feather. Na only Warri na dey chop fowl small small. You go just hold fowl, cut the leg, cook am chop. The fowl go go house like this. The next way the fowl dey come out, na the fowl dey tell the person wey get am say, "Chop me now. I know say you pay money for my head, chop me before that idiot." No go there o. Yeah? Warri boys. Warri boys no dey carry last now. Warri boys na go thief your fowl. Use am cook soup, call your pikin make come chop. So that when you swear, the swear go kill all of them. They no wan hear story. But lastly, before I waka comot here, I get one guy for Koko, one Agbero guy. The guy no dey let us hear word. Anytime he go do juju, the juju wey he do, he do am with Star bottle. So anytime wey he dey fight, he go shout, he go me down. They'll give am bottle, he go break am for head. People go run. Normally, they don't get fight. Say, "Lónìí, ẹ ní dúró. Ọlọ́run, àwọn dà? He go me down." Person dey here. Now go give am Star bottle. He go break here. Twa! People go run. He don dey do am, dey do am, the thing dey work. One day, person wey dey give am bottle don drink. I dey rec. He go me down, Ọlọ́run, ẹ ní dúró. He go me down. Now you carry Coke bottle give am. The juju know Star bottle, no be Coke bottle. Normally we dey hear boss, but that day we hear kuf. You see, they say, "Ẹ ní dúró." Now they come and shout, "Ẹ̀gbọ́n, ẹ̀jẹ̀, ẹ̀jẹ̀." He say, "Ẹ̀jẹ̀ wo, kí ló ṣe? Ẹ̀jẹ̀ wo? Ẹ ní dúró." He just see something dey pass him eye. Now he touch and say, "Ah, ta ló da zobo sí mi lórí?" Idiot. Shakara the gang, the show goes on non-stop. Sleep when I want sleep, now you I want talk to. Wake when I wake, now you I first call, Lord Daddy. I want take your word to my cover cloth. I want take your promise so long sleeve. I want accept you now as my daddy. Lord, remember the promise you promised for Psalm 91. 7 to 11, Daddy, me, I no go forget you. No let the power of my enemy them swallow me. No let the power of my enemy cover me. No let the power of my enemy frustrate me. Lord, I catch you over me. Always be Yahweh. Isi ike ndụ nke na-adị ata ata, aka Jehova mee. Tentele bụ aka Jehova mee. Ọlụ ebube ya ka edeluwari n'ebe mụ nọ o. Isi ike ndụ nke na-adị ata ata, aka Jehova mee. As I go to work, Papa go before me. And as I go to bed, Papa make you guide me. And as I ready for my business, Jehovah make you cover me. 'Cause I will call the name above every other name. That same name wey Joseph call and you make am king. Na that same name my mama call deliver simply. Na that same name my papa call for me. Na that same name, that same name na him I dey call. I say na that same God. Na that same God. Na that same God. Shine I dey call. Aka Jehovah mee. Ọlụ ebube ya, na-elugharị n'ebe m ndụ o. Juvenes is published bi-monthly by Pinox Communications Limited. For enquiries, event coverage or advert placement, call 0803 360 8271, 0805 787 1199, 0702 811 3638 or 0808 152 4499 or visit www.juvenis.pinox.net. Juvenis Magazine, inspiring the young at heart.